Assalamu aleykum fogole na mbuda in meke na Diofior TV. I mbo simna nuun xu refna no gonum fo simangolum, mbaasnoxa nuun xaq, mbasana nuun xaq. Xay nak kam émission nuun Njoktoor, layama nuun e Diofior TV xe andoona yee ten saqu ñuxrole a sinig, a saqu ñuxrole Siin, a saq ñuxrole Saalum. Ten na dalna we andoona yee den na yaajana ɗelem seereer, den na ñoxorana ke refna seereer. Diofior TV a yoona fo wiin neen, a ɓiida nuun a qalaat den, a ɓiida nuun aussi ku ka andoona yee a waaga jofan saax le a paam. A fi'angaan mosandooxan e to aussi seereer we andoona yee wo diaspora fe, siyaare a den a paax a paax, siyaare a imam ke andoona yee wo kam saax le Sénégal fop, siyaare a we andoona yee den ndef e autorité administrative ke andoona yee ten ndef mairie ke, a weke nde sous préfecture ke, a weke nde préfecture ke, a weke nde gouvernance e bo xe andoona yee ten ref yaal saax le e le président de la République e Bassirou Diomaye Diakhar Faye. E i mbo simnan a paax a paax a paax, nqeɗanan a roog ke andoona yee ten roog a doxnun, xeɗaam te mal saax le to Sénégal fop a nga teen o njiriñ den. Xay nak i nguranida nuun o kiin oxa andoona yee a jega jeg xam-xam, a ref o kiin oxa andoona yee ɗelem seereer taxu te inoox, a ref o kiin oxa andoona yee kana ñoxoranel ke andoona yee ten ref ceereer pour te jof a paam. O xaaga koy a wat saax le na xoyele Gosaas, a ref jambaar kam cambaar ke, comme cambaar ke ɓeerna meen na émission nuun Njoktoor. Njoktoor ta jam, njoktoor ta ke andoona yee ten na jofan ka saax le paam. O xaaga xooxoyel Issa. Issa a re yaal xam-xam fa maak, a re juriste, a re greffier, a re maaga tribunal fe na xoyele tribunal du commerce, ndaa nak a adwan mbakatoor na na xoyele Ndamloor, a fog ne we andoona yee a mboga ne we signer na a plainte lene andoona yee kelfa ke saqna théâtre fene na ƴufa to te xoyele Dibor Sène, te fog signature ken, signataire ken, nda aussi te fog collectif fe na leyele Simel ne'em. E fogaame o kiino xeen i lemanga nuun ne a jega xam-xam, i lemanga nuun ne a jega pas-pas, i lemanga nuun ne ɗelem seereer a ñoxoranel. E kon Issa, i mbo ndal nang meke xaye na Diofior TV, la voix du Sine Saloum. Joka njal ba, maxey simnang, gidma fogole fop na mbuda Diofior TV, simna kelfa ke ndefna saate fe fop fo no tundole fop, leya nuun e xaye rek me garu no télévision nu le a bugo lay fa nuun no ka sagna no plainte lene andoona yee a association seereer ke fo seereer we fop andoona yee ɗool no seereer a mos a xaala den, den mbind'uyo plainte lene a ɓisin na ɗat ndax ɗool no seereer a respecter el no saate fe. E a wena mbuda in na Diofior TV, i mbelakinooxa na paax a paax, ndaa nak a moƴatina may seereer we ndefna diaspora fe, a wen aussi a ndef wiina mbeceer na faak, a mbe'looxa to a ndamta seereer. A ta mbaɗik, i ngeɗa roogu yaal ke de mbaɗik na, xeɗaam de njegin a ndamtooxiid ɓasil ke den. E yaam a wen aussi kana ñoodana cosaan ne, ndaa kana ñoowa cosaan ne, ndaa aussi a ndefa wana yoona Diofior TV, la voix du Sine Saloum. Issa xay e le'angang rek o layanaam o ndik ke andoona yee ten ref association nen andoona yee wala collectif fen na xoyele e Simel ne'em, nam waagano o xayma'it, nam waagano jangatit. Iyo, joka njal. Association Ndamloor moom ten ref association nen andoona yee mi adoorun, te ñaaƴa no cosaan seereer, no ka ñoowɗatna ɗelem no seereer fo cosaan no seereer. Cosaan no seereer ten refu ke tubaab a laya culture. I kene refu ke andoona yee ten association ne ñaaƴa fo ka jofanna a paam a saate seereer ake. I mbog itam no collectif na ne'eena collectif Ni'el Simel. Te ref collectif na andoona yee ka fokat mal mayu, mal seereer ka andoona yee ka ñoxora no ku jofan na seereer a paam, no ku mosan na ɗool no seereer. A foogaam i njota i ñoxor no caaku ka andoona yee no wa andoona yee ka njemoogu ndoɗgan ɗelem no seereer, njema ndoɗgan cosaan no seereer. I ñoxorin bo roog a fi'a a i mbaaga lay ee i njega teen ne andoona yee nen i mbug'u i. Merci beaucoup, Issa. Xay lem'angange xa refu seereer, xa doon ka xam. Iyo, seereer moom, seereer ten refu oxa andoona yee ka laya seereer, a ñoowa cosaan seereer. A cafa ɗak kene ten refu ke ceereer ne ñaaƴta. Oxu andoona yee laykiro seereer, o leŋ waagirango fokat no seereer, ndaa xu andoona yee cosaan seereer, o mbaax no seereer, o and no seereer, fidirang xaalirang, xaaga itam waagano fokat no seereer we. Kon daal cafa ɗak kene mbaagee ñak teen i. Kene daal damaame ten refu seereer. Ndiiki koy o retanga no o seereer nama nandu, o seereer ten refu xa andoona yee ka jeg jom, a jeg ka ta fañaa, a jeg na ta yarteena, a ref oxa andoona yee itam o laalay ndigilo, ku ta regoonga itam kaaga fi'ka, ku ta layna fo wo xayta gay o ñuxrum. Kene daal no raɓan ten refu ke andoona yee i anda no seereer. E foogaam ee ne ta laytuna a xoola trop, o seereer ten ref oxa andoona yee fulla jegu, fayda jegu ten. Aussi a ref o kiin oxa raɓna o jaf, a ref o kiin oxa andoona yee ku ta layoonga rek a fi'in, a refu Paafañ. Na fañ ale nak ten i ndokiidka xaye, te ref xaye foogaam ee a jega ke na xoyel caak, te jeg na a jega ka andoona yee te ref na théâtre, te jeg ka andoona yee seereer we a jega ne da ndamteena teen. Xa waago lay in rek na ne wiin we ndamitna seereer we kam théâtre? Iyo, bom joma fo gar no ne wiin we ndamitna seereer we kam théâtre, um lay o ndik rek no théâtre. Xa refu théâtre? Théâtre ka ref andoona yee ka i luɓinoyo, i luɓin no duɓaaɓ we. Kon cosaan no tuɓaaɓ o i. Kon duɓaaɓ we den mbiisuyo nam théâtre ñaaƴta. A soɓanga koy fiisaan no cosaan in, no andood in, a waaga guutatir fo société in ne ta ñaaƴta. Kene taxu bo i nqotnayo théâtre mbi'inoyo tig in, i mbara njeemo njeemino yoonandoor fo a andoor in, fo a qaaƴoor in. Kene ten refu théâtre. Ke tax'ina te fi'el itam ten refu jangnit wala lalit tig. Kon kiin a waaga dame ka mosna taxu te fi'el, ka jangnitoogel no diine, ka jangnitoogel na qaaƴoor a mosu ke i. Ndiiki koy ta ret bo jamano te xotel a fi'tel kena layel ñaaxa wiin we wala faafin na yiif ake wiin we, tigoorik leŋ ke nan nen doctrine, philosophie, tikoorik nan nen kene. Kene koy bo i nqotna théâtre ka nan nen kene fok i nqotale in. A fi'angaan koy, ke faaxna waaga ref teen, ke faaxeerna waaga ref teen. Ndiiki koy ke faaxeerna ten refu xot théâtre pour ñoxora teen wiin wala ñoxora teen xeet fa lakas wala o fi o ñaaƴnita teen idéologie politique of, waaw, wala idéologie diine of wala idéologie xeet of, ɓakandin no ka xeɗanna no xeet fa lakas wala wiin lakas. Kene refa ka andoona yee ka xedna no théâtre o. Comme nete leytuna, théâtre a refa tiya andoona yee wate meen, a wata in duɓaaɓ we, ndaa nak i ndok teen, ye i ndokna teen aussi to i mbaru nu mbi' nete laytuna rek, ten ref tiya andoona yee o jeganga ka andoona yee a ɗomanga ɗom to o layangaan na coté théâtre, a waaga tax bo wiin we a nqembandoox. Kaaga foogaam ee ken taxu théâtre a inoox, wala o jeg message wala information fa andoona yee ngom-ngomof a ref, bugano participer, bugano lal wiin we de nga'in, to nak te ref ka andoona yee a waaga xemban a den, wala a waaga xemban ciko ke den, wala a waaga a yara den, o ɓeernin maaga na théâtre. Ndaa nak ware ref tiya andoona yee a inwa inoox pour a ñoxor xeet, wala a inwa inoox pour a neewin xeet, wala a inwa inoox pour a neewnu kiin, wala a yaqu kiin, wala a ɓeku kiin ma andoona yee jiko fa mbaaxeer a ndef. Kon théâtre a wara ref ki oxe na fi'a théâtre wala oxe na binda théâtre, a wara ref o kiin oxa andoona yee avant tout d'abord a jega jeg teggin na xooxum, a respecter o kiin, a andu kiin, pour nak te waagu ɓek yiif ake wiin we ka andoona yee a waaga tax bo de a njiriñoox. Xaye kam adna i nga a jega tiya andoona yee i miña nu nga'a, i miña nu ngorlooxa, te ref seereer, role ke de a cooɗa den a refa tiya andoona yee a laaca laac kana laaca neewnoor, a neewnoor ke andna seereer doole. Njoko njal. Bo ɗeeta théâtre jamano fe ndiiki, ka ref ka andoona yee mayu ka mbudanoyo, moƴano rew we fo xa teɓandong axe. A to bo ɗeeta um genoox meen o ndik, layaam ndiiki ye théâtre ka ref ka andoona yee ka i luɓin. Ten taxu bo ɗeeta sénégalais ande ke na layel personnage, persona andu, manam kiin oxe i mbudayo no théâtre fe, ne i nga'tan ka i ndame nene nanu. Kon xeet fu ta fogna itam ka i ndam ka ye nene xeet faaga nanu. I fi'angaan koy, ke i mbar'ina njangtayo no théâtre refkate a cang, ndaa moƴo may fe ka i laalayo we na mbi'a théâtre, acteur ke, ne da layta, ne da mbi'ta, i mbi'ta nene. Kene xewu Sénégal, ndaa refe ye ka da njangayo teen. Fi'angaan koy, a soɓanga ne da layta i mbug ko layta, ne da mbi'ta i mbug ko mbi'ta. A soɓanga ne da layta faaxe, ɗelem le da layayo layiran ta xool, kene ka bug ko xaɓa ɗelem ina ke. Voilà, image fe da lalta itam ka i ndamta nene yo. To kene a refa ka andoona yee yaq fa maak o no théâtre. Iyo, ndiiki i nga'a aussi, comme ne laytanoona rek, we na mbuda surtout a maya may xa teɓandong, to o ndeɓandong nge ke te ge'a rek ten na fooga ye ken ref ndigil, surtout ke te ge'a média ke. O retanga nak bo re artiste, te jeg ka incarner a, te jeg ka lalta, o laltan aussi laltitan na andoona yee faaxeer. Par exemple, o laka a seereer, leytu mo lene andoona yee jegtaan neen, wala o rokoox ka andoona yee na seereer a ref to ne rokotel neen, wala o fi' ka a pi ala andoona yee seereer sax fi'teegee neen, o fi'in pour rek waagu te waagu jeg influence, ndaa nak a waagu tax bo seereer wene a ref tiga andoona yee ka wiin we ngenan ka den ma de ngeneerna. Ken nak i nga'in, a miña nu nga'a, miñu nu nana, miñu nu, ndaa nak a refa tiya andoona yee a moƴo fës seereer we daal, role ke wiin we interpréter a na den a refa re ka andoona yee refee ka mosna. Iyo, xa qiid axene fop i ɗeetlooxa ye we na mbi'a théâtre a ɓakandin no seereer ka moƴa may. I to moƴo may fe théâtre ke da mbi'a ka refa ka andoona yee ka doyaɗarna o seereer. I nan nen 2022 a jeg'a meen xa fi'ina meen production no TFM, Aba No Stress, a xot acteur principal fe a ni'tin seereer wala boy seereer. Ndiiki koy acteur principal fene, role fe ta jouer a refe role fa mosna, parce que role no xa andoona yee xa doyaɗarna yo, xa xeefenan société fe, nan nen gardien le mbit o mbindaand ole mbit o boy ole, waaw, xa jangeerna. Xa jegeerna peut-être sax civilisation. Nane role kene tena cooɗayo seereer we no théâtre, to kene ka ref ka andoona yee ka yaqa ɗool no seereer. Ndiiki koy a fi'angaan role fene. Da jouer ayo xay wiin we ndetoyo ba mbooge o seereer nene nandu to kene refe ne seereer a nanna. A ye inoorna meen tam fagna 2023, a jega série théâtre lakas na sutooxna, te ref série nena layel Ndew a Dakar. Ndew a Dakar, ke ta fofna rek ten refu manam o njaaƴo ndewo leŋ nga inoorna took fe na saate seereer ke, a ret Dakar, a ref maaga nan nen xa civiliser erna, ande dara, a ɗof ɗoflooxa, a fi'a ɗoɗofir. Kene ten refu no série nene. Mene itam i leyayo teen, ndaa bo ndiik taxe te faƴoox i. Ndiiki koy ren no 2024 fe, te jeg série théâtre lakas na sutooxatin na, te ni'el Dibor Sene. I Dibor Sene itam nen Ndew a Dakar rek o den mbogu ke da ñaƴa. Dibor Sene, ke refna teen ten refu oxa o tew o njaaƴo ndewo leŋ nga inoorna na koɓ ake, ande dara, a refo ɗof, civiliser e, a fesoora na andoona yee mosee, a ɓisel Dakar, a ci'el maaga o kor, a dolooxa maaga. Ndiiki a war o suptoox ba ref oxa andoona yee ka civiliser at. Kene no raɓan ten refu ke refna no film lene Dibor Sene. Iyo, fogaame ne te leytuna rek, tiye a refa tiya andoona yee a miña, ndaa xiida xeke tena moƴatu may de cooɗa sereer we wala de cooɗa personnage ke de interpréter a rôle sereer. À tout moment ka i nga'a den, watanga village sereer, o retanga Dakar rek o suptoox ne ka andoona yee il faut que o garid Dakar pour waagu refu kiin, andu refu kiin, jeg ngiin, andu kiin. To kaaga foogaam refe ke andoona yee ken jegu, yaam a jega wiin wa andoona yee a jega même sax we andoona yee wo caate ke a njangit meen, a mbi'it meen fop den bo sax xay a ndetanga caate taax ke ka bugko fuuda den comportement fe den, a ndef wiin na yaroona aussi, a ndef wiin na andna o kiin, andu kiin, danaka a ndef wiin na njegna a com ndokke sax lakas ke. Kon ke andoona yee ten na feña média ke to de cooɗan sereer we de interpréter an, a jouer an, refe ke andoona yee a jega, refe ke andoona yee ken ref sereer. Kaga nak association neke ke taxna i nguridin xay deno a ngenox, a ngeno teen, a leye kaga fata wat, parce que refe ka tiga ando naye a wara waru fudel, a continuer a ñaƴa, a ñaƴa, a ñaƴa. Ken taxu xay i lembine ka o gar ka Diofior TV fog fo fogof sereer nu mbaxtaan no ken lala wiin we ke de mbiya a fada fadu ɗeg, yaam nete leytuna a ɓano stress. A jega personnage fa te cooɗ ina sereer we, a genane den o mbiñ. Ndew a jeg ka de cooɗna sereer we, a ngenanin o mbiñ. Dibor Sene a jeg role fa de cooɗna sereer we, a ngenane den o mbiñ. To nak a refa re ka andoona yee scénariste différent ne, manam bibin wa andoona yee mbogee dara, refe kiino leŋ binun. Kon kaga conception fa andoona yee we saquna a maya, a ndama ye bala o refa o kiin rek o rokiid Dakar, o refanga o sereer andiro dara, par exemple andiro dara, tekki iro dara, il faut que o gar Dakar de mbi tokof ngiin, a mbi'ong o kiin, to kaga refe ke jegna. Kon fogaame Dibor Sene aussi a jega no ke andoona yee attaque ka nu mbi'a ten plainte. Wo aussi foga ne we ngenuna plainte le, foga aussi we andoona yee signer a ye keke a wara waru ɗeg kam Sénégal. Iyo, joka njal. Kaga yo. Ndiiki plainte le, ke taxna i mbinin, ka i mbuudoyo production ke da mbi'na, a ɓekino no YouTube, i mbuudoyo épisode ke refna teen fop no saison 1, saison fa mberaan fe. A i nga'e bo ɗeetoona générique fe rek, manam ke o eetelo lal ya o fuuda théâtre fe, ka lalit kene layoona meen ndiiki. Ten refu manam générique fe bo fuudanoona xaye ga seereer we fop da ndokoox a tokaxa toya ɗaru, a tokaxa liir. O ga Dibor Sene yeta doloka o fofo leŋa a roxondooxu, refe sax saak mbit ka waagna ka xenna daal. O ga da ndokanel teex nan nen seereer soom na rokooxa teex i, manam te jeg kena layel ngutatir opposition no xa qeet xa ɗaq. O xeet o leŋ ole ten refu we njegna civilisation, o xeet o lakas ole ten refu we njegeerna civilisation, ten refu seereer we. Kon weene njegeerna civilisation, den na ndokooxa toka xa qedu xe, den na ndokooxa teex ba may muut a nantayo ɗof de ta jeg opposition itam ndeer o tew o ɓaal fo o tew o yaxgu. O tew o yaxgu ke ten refu lakas oxe, tew o ɓaal oxe ten refu seereer i. Te nan nen mene ka da mbugo neewɗan o ɓalgel no tew, to valeur no tew refe no ɓalig fo no yaxig e. To itam kam leya ye o seereer refe o seereer soom ɓalgu, nda refe seereer we fop ɓalgu itam. Kon o ɓalgel kiin wagiran o ɓakan rek no seereer, genan no seereer, fi'a promotion no yaxgel mbit promotion no xeesal i. Te jeg itam opposition lakas, manam o xene ni'eena Dibor, a ref oxa andoona yee civilisé e, a ref o ɗof, a fi'a ɗo ɗofir, a leya ɗo ɗofir, a ref oxa andoona yee andee dara no Dakar, te ref xa andoona yee kon manam ka ta warel o supit, ka warel o civilisé, a jangnel adna. Waaw, o seereer oxe ka warel o civilisé, a jangna, a lalel adna fe modernité ten refu xar. I fi'angaan koy no coté lakas o da ngotox oxa andoona yee ka de o seereer o, o seereer oxa gale'na yo, kena layel o seereer oxa gale'na, manam seereer oxa andoona yee nanate seereer, te ref jegaan, a ref oxa andoona yee no taax ke genu, bugatee sax nano seereer, nana seereer, laykiran, ñaaƴitkiran. Ndiiki da ngot oxaaga comme oxe andoona yee ten refu oxe wareena reef le modèle daal. Iyo, ten ware reef to kum wiin we mbaru ɗeeta. Xene seereer oxene andoona yee ka gale, bugatee ref o seereer, ten ref oxe andoona yee ten waru xica Dibor, a andnin, a civiliser nin, a andnin adna, a andnin modernité jamano fe ndiik i. Kon kene déjà no générique fe rek kene ka feeña meen. To kene kon ka lalta ye seereer we civilisé eyo, wiin wa mbalakna yo, wiin wa andoona yee no jamano eetaan ke mbogu ndiiki ka mbarelo civiliser in, a mbarelo yoonanin fo jamano. Comme ne te laytuuna rek, foogaam ee o ɗeetluwaxanga kaaga rek, a wo mettre en valeur, a wo cooɗa ndigil awa njegeerna ndigil. Oxe andoona yee o seereer a ref, jaɓatee ɗelem le ten, jaɓatiran o ñoow, a ret Dakar, a moof maaga, o kiin a wat caate ceereer ke, o ref o kiin oxe andoona yee o warnu jangin adna, ref oxe andoona yee o warnu lal wo fe andoona yee wo watu caate ke andoona yee den ndef caate ke in, o dam me mo'aamo xe refna Dakar, ten andu ten warangu jangin, to tere tout à fait le contraire. O kiin ke refoona ka o giman, kaaga ref ngiin e. Senghor a lay na tuɓaaɓe enracinement fo ouverture, a lay kiino xe ke refoona fonka een, o gimin, o soog nak ɓaatot no ka kiinoxa, ndaa nak oxe andeerna ten rek ten na xaƴa ke ten a damit no ka wiina a fi'angaan. Xay Sénégal i ɗeetlooxa ye wiin maak jaaku ke taxna de ndeysir ten ref fulla, a ref fayda, a ref jom. To keen o ɗeetlooxangaan o xoona seereer bo a fag tak. Xay i mba citer exemple caaku ka andoona yee seereer a ndef a ngeenooxa Sénégal, seereer a ndef a suta Sénégal na jafe-jafe caaku. Kon xay wiin we mbar'u ɗeeta took seereer, wiin we mbar'u ndoya took seereer, ndaa refee de njang seereer a ɓitin a njang parce que kene toubab a xooya la diplomatie culturelle, jang utiliser théâtre pour lala wiin we ke a jega jeg ka yoqna, to ke yoqna ino we ndefna. Ino we ndefna we ƴiƴna, ino we ndefna we njangna, ino we ndefna we andna, ino mbaru andana den. Kaga nak nu ngeno teen, nu ñoxoran o fog ne we signer na ye ken a wara waru ɗeg kam Sénégal, ken refe ka warna continuer kam Sénégal. A ñoxale nuun xeen mam tam nu tolooru taaga? Iyo, a ñoxalene mete refna i déposer ayo plainte le, bo plainte le parquet Dakar a instruire an ba ɓakandin no police ne layel division des investigations criminelles, te ref DIC. DIC itam o xeno enquête yaaga bo ndiik a nan-giloox a in no plainte le, a xe nan-gilooxa itam we andoona yee den mbin'u fo mbi'u théâtre nene. Mene daal plainte le fodafulu. Iyo, fogaame a plainte le maaga fodu, ndaa bo xay théâtre fen a refa ka arrêter ena wala a maada maadu continuer a ƴufa? I, théâtre fulaan bo ndiik owey mbi'aayo production den. Ye i mbina plainte le, yene we nde'a no saison 1, ndaa mete refna a ndokayo no saison lakas, te ref saison 2. Iyo, fogaame i mbo mbadatiida nak me andoona yee meen i mukit ka émission ne xay no kum o xooyka seereer. Ndiiki xaƴax bo i njoma fo mbad mene, i layo o ndik no ke refna kam théâtre ne bo wiin we moƴno and. I ɗeeta i ndet ndokanga no pesoorooƭ ake, ko ga'a da cooɗoyo personnage seereer kene a pesorooɗ a ɗoɗofir, da mbesoora a ɗoɗofir mbit da ndokaayo no magasin ke a nguuɗa, yaam ande yo caméra surveillance a jega. Waaw, da mbesoora oxa andeerna ande xa andeerna parfum fo nama layel fo kena laxada vitre. Waaw, xa andeerna hôtel 5 étoiles wala 6 étoiles na nen kene. Waaw, te nan nen daal seereer we ande yo dara. I kene no pesorooɗ ake, a pesorooɗ no ɗoɗofir a mbesooraayo kamo film le. I laxaso a muxlo a muxlaxale xembano keer ken tout a refa ref ka andoona yee kana cooɗan ke refna seereer we. No gendanole aussi fogum saqam image ke meke, bo ɗeetona o gendanole da cooɗna seereer we mede jouer na film le, te leye mene refu saate fe na Dibor. Maaga a koɓo la andoona yee leŋ refe maaga, da mbi'oyo maaga mbaar, a leye meke ten refu o gendanole seereer we. I um laamta koy ndax we ngenna fa Dibor, ndax saate nuun ke pin nuun ke ndax nene nandu wa Foundiougne fo wa Mbam fo wa Sum. O retanga Foundiougne soɓ maaga taax mosu. I kene no gendanole yo. O retanga na tokaxale itam, acteur le na layel Ngor neta rokoorna xu refna ga'an na photo xe fo image ke, a tokaxala xuyooxna yo la andoona yee ka roɗig, to no film le fop bota fag a tokaxaleene soom a rokooxa. Waaw, we yoqna we layeena ye ka civiliser série nu refna wala vidéo nu refna, épisode nu refna, ka da ndokooxa tokooxa lakas, ndaa Ngor a tokaxaleene rokooxu épisode 1 bo épisode 56. Waaw, kene itam a refa ka andoona yee xeefnoxo seereer o. A ale saate fe na layel Sambe genu, ndaa foogaam ee Sambe fop we anduma maaga boog ne ndokooxayo a tokaxaleene, to kene laltan xe nanta ye wo woxe xeesa, woxe xeefnoora we andoona yee den mbog to saate. I o retanga na évolution aussi, no projet d'évolution den ne, foogaam ee rokaam teen ndiiki, ten refu maanaam o seereer civiliser e. Ndiiki ka i mbexey ka bo ta civiliser a fi'angaan, xa refu projet ne Dibor fene bo ta retna ba nan nena jegaan, xar a fi'ka? Donc ka ta ref ka ta xa andoona yee refkatee seereer, bugkatee nana seereer, bugkatee laya seereer, a ref o kiin oxa moderne na. A supit a tokoox, a tokooxat fogum kene a feeña no photo ke, a supit ne ta rokoora, ne ta layta, o ñuxur o seereer ole a wat no ten. Waaw, fi'angaan kene koy, conséquence ke i mbaru ɗeet manam kene, objectif fe xaro? Ten refu manam o seereer oxu ga'uuna, oxu ga'na a pesoorooƭ a qedu ke ta fesoora, bugkatiro ref o seereer, o ret bo nan neno ten, manam bugkatiro leya seereer, o ret bo xaƴ ɗelemof, xaƴ cosaanof. Fi'angaan a miñanga, seereer a ñuf bo moos a moƴo neewa doole. I kene a jega teen, a jega aspect lakas, manam bo ɗeetoona kam o film le, ku andoona yee rek o seereer ka anditeel o ten, manam ka fog no identité no seereer, a nduqaanoyo, a nduqayo njom, yaam ka te Dibor mbiro mbir na andoona yee ka maafa goor we, to no seereer o leŋ ande meen mbir no tew. Waaw, mbir ndew ne jegee no an no. Meke kay na seereer kay, goor we den na mbira, den ndef xa pesaxe, ndaa o retanga bo newana kaaga aussi, newana njom a ref te ino weeke i ndef wiin na andoona yee ka i ñoowa njom to ñoowdana njom. Foogaam ee kon deno mu andoona rek a mbaa ɓeer maaga pour a yaq seereer, a mbi'an. Kene itam, bo ɗeetoona, bo retoona par exemple no diine itam, kene laltu maaga, manam ka da ndame seereer moom ten ref xa andoona yee jegee diine, o kiin yeefaro wala ceddo yo boog, comme ceddo a laya yo yeefar, o gime roog, pangool ke andu, pangool ke faɗooxa, ka xumooxa teex, manam ke toubab a laya associationnisme, ten refu ten a refu. Kon diine um kene yo, wala a refanga a jega foganga no diine yo, diine no tuubeen a saqu. To kene ten Ngor a laltu no film le. Ten taxu a bo ɗeeta kene ka dangereux na yo, yaam jamano fe i ndefna neeke, fat i nqaƴit yiif a saax ake mbidna in, wena layel terroriste ke we meen nanen Mali fo ke widuna ay Niger, Libye, saax kene fop, terroriste ke wene, to xa taxu den inoox ñoxoran diine, ñoxoran ku refna associationnisme nanen kene? To wene ke da layel leyanel ten refu a jega wa da cibler na meke Sénégal. Ndiiki koy a soɓanga wene ka laleloyo cible fe da cibler ina refe maaga, ndaa no seereer we yo. Kon ka nan nen wena mbi'a production kene, we ndiƴatayo danger fe a ɓakandin no seereer. To kene itam ka andoona yee ka jarna xaƴtel yiif o. Waaw, o seereer refe xana faɗooxa pangool, juur pangool fo faɗoox pangool fogree. Waaw, o seereer refe xana xumooxa teex ke gimu gime roog. Waaw, refe ne o seereer xa jegna diine yo, a xaƴa jega xeet xa adooxna in no diine, ndaa xa seereer xa jegna diine yo. Ni'el gon no seereer taxe o ñak o ref julit. Waaw. Même sax a jega historien ka andoona yee we ngestu'oona yaal xam-xam ka na laya ye avant même l'islam a rokiida Sénégal, yaaga seereer we ndef a wiin a andoona yee a ngima roog. Kon o kiin oxe oxu na laya yee jegee diine, ka o laya rek ka felonga. Foogaam ee daal théâtre ke de lala a ndam, a njanga njang, a ndoka ndok tout na seereer pour a yaqin. A retanga na diina no seereer, a lembe seereer jegee diina, o seereer pangool a andu tena faɗooxa. A retanga na tokax ale, seereer liir a rokooxa. O retanga genanu le de lalite genanu le refe genanu fa te a njang nak oxe andoona yee ten refu seereer, a waas fopum, a waas ke andoona yee ten ref ceereer, a ret Dakar, a rokooxa ke andoona yee ten ref a roya duɓaaɓ we wala te lala a lala duɓaaɓ we, o xaaga ref oxe andoona yee ten waree top. Kon yaaga deno a jega ka andoona yee awo mbugunu ɓek qoxa ke koor axe, to kene refe ka andoona yee a wara laltel. Média ke aussi a mbog no we andoona yee kana ndamta den pour tiyaga a waago ref tiya. Lawna yaam deno a mbiyegangan to njege xa produire na den yaga tiye den aussi fadid kege meke, nda yaga bo fa ndiik fogame wiin autorité ke aussi a ndama ndam ten xa ɓay den leye teen to tiga te ref ne laytanona tiya dangereux na te jeg wiin we andoona yee awo kam sous région fe to wiin we ande ka wiin na ñoxoranel ke andoona yee ten ref diina l'islam. Kon o layanga den ee xeet feke ndefee wiin na ngimna diina, ndefee wana mbi'aa diina, to xaye foogaam ee o refanga o seereer ka o jeg ɗaay, jeg fierté na diina l'islam, yaam i njega teen wiin wa andoona yee jegee ka da mbi'eerna na diina l'islam, a ngeenoox a diina l'islam bo xaye mu laytoona diina l'islam rek kam Sénégal den limel teen to a ndef seereer. Kon foogaam ee kaaga a refa rek tiya andoona yee xu refna o seereer wara ino teen, geeno teen, lay teen, ñoxorel teen bo ke andoona yee ten ref wiin we ke da ñoxorel a ref tiya andoona yee foogaam ee nu mbog combat fe, ndaa a jega ka yoqna, ten ref seereer we fop a inoox a ndam teen, seereer we fop a mbog o ñuxur leŋ te ref fat tiye ke wat. Foogaam ee kaaga refa ka andoona yee a yoqta. Iyo, kene itam waagaam o lay ee a yoqta, seereer we yoqta ɓek o ɓay den no ñoxaleene. Ten taxu sax i layaayo no plainte lene meke xaye fi'angaan a seereer mayu we andoona yee and'iran a andin, yaam itam ka feɗarna seereer mayu yo jega wa andoona yee yegee ye plainte le jega, ndaa a feɗarana den, a feɗara den. Waaw, ko ga'a wa andoona yee ka mbi'aa vidéo no TikTok, a ɗomatooxaayo ke production kene to wene fop mbogeeyo me da ngenna, mbogeeyo me da ndefna. I fi'angaan koy i njemanga mbokatoyo doole in rek xay i mbaag o njeg ne i mbugna. Iyo, xare o ñuxur falakanof xaale ka we andoona yee den na mbudang ma Diofior TV fo we andoona yee rek yeg e plainte le to a yegatin neke no xar o xooyka den. Iyo, maxey xooya o fog ole seereer fop da ndamoyo no ñoxaleene xu refna no me waagtoona ten andu fog no plaignant ke, ten andu ɓek teen xaalisof o, ten andu ɓek teen o ñuxrof o no radio ke fo télé ke, ten andu ɓek teen pexeyof o, ku kiin a waagna teen rek o ɓek teen o ɓayof, fi'angaan i mbaag o njegooyo ndigil na ƭat to foogaam ee ndigil nene sax a xetam le a feeña, yaam i ndeta bo we andoona yee den i ɓisnu den na ƭat a andaayo yee den tooñu to a njaɓayo yee den tooñu. Waaw, fi'angaan koy mene ke i moƴa ñaax seereer we ten refu fop a ndamoyo teen. Waaw, yaam kene da mbi'na ka ref ka andoona yee ka ɗat a fañtan injure o, to injure oxu retna no article 258 fo ke doonooxna taaga no code pénal ka ta fañtan. Injure ka andoona yee ka ɓekel no réseaux sociaux ke mbit nouvelle technologie ke itam, article 431 fo ke doonooxna teen ka fañtan. Kon kene moom no coté ɗat ka leerna yo, waaw. Voilà, a fi'angaan rek comme ne laytanoona, ndigil ne xo feñiida ke yoqatna mayateer o fog ole seereer fop ten na ngoyel pour i mbad nak mukandel ne ke andoona yee ten ref plainte leke fi'eena. Foogaam ee tig aussi o nangan o fi'aa a jega me te ferta, a jega me te daawa, ndaa nak a jega aussi ke te warna rim, toubab oxe xoyan conséquence. Keke neke wiin we mbi'aa média ke, xum mukandel a waagu jeg, xum tama waagu jof? Ke ta waagna rim manam conséquence ke ten refu xay i ndetoyo bo seereer a ñuf, yaam ke na ñufkan ten ref xar xa teɓandong ina xe andoona yee andafulee dara a nga'angaayo seereer a doyaɗarneel, a nqeefnooreel na télévision ke, xay da ndetoyo bo a njegoyo complexe d'infériorité, manam nqeef a qoox den, nqeef ke da ndefna, nqeef me da nqatnayo, a ndet bo mbugkatee laya seereer. To seereer we mbugangee laya seereer rek, seereer ka dalka fo ñuf. Waaw, kene a foga no ke andoona yee ten a refa no conséquence ke moƴna magin no xa film xeene, waaw. Iyo, merci beaucoup Issa Diouf. Comme ne laytanuma xator rek, Issa Diouf a re kiino xa andoona yee yaal xam-xam a ref. Comme ne mbi'tan na émission Njoktoor, njoktoorta ke andoona yee ten ref ke na jofana caax ke mbamir, ndaa nak aussi njoktoorta ke andoona yee ten ref ke na ñoowdana ɗelem seereer, njoktoorta ku andoona rek kiin o ɓaal oxo o fi'an to te waag o ɓiid wiin we o njiriñ. Yoon nak fo Diofior TV, o ndeɓ nuun xarit nuun Mamadou Ba a fi'anana nuun meke na Diofior TV. Simna nak oxe andoona yee ten ref directeur général fe Diofior TV, Mamadou Diouf. Siyaare a we andoona yee den de seereer we ndefna diaspora fe. Comme ne laytanuma, i mbelakinooxa yoon ale nu yoonna fo Diofior TV. Mosandoxan a paax a paax Issa Diouf. I siyare'ang a paax a paax a paax a paax. I lewnu ne Issa juriste ref, a ref greffier, a jala maaga tribunal du commerce, a re xe andoona yee ten adwanu mbokatoor nene na xoyele Ndamlor, a fog aussi collectif fe na xoyele Simel ne'em Ni'el Simel, te ref o kiin oxa andoona yee aussi kana ñoowdana ɗelem seereer, a ñoxora ke andoona yee ten ref ku ka andoona yee a waaga yaq cereer ne. I mosandooxa kene a paax a paax to encourager an, mbog fo ten combat fe, yaam seereer a wara ref o kiin oxa andoona yee ka war o respecter el meke kam Sénégal. Nqoya nak we andoona yee den ndef we na mbi'aa média tout, te ref seereer, wo andu journaliste refo, wo andu réalisateur refo, wo andu caméraman refo, to yo'nooxa rek na média to waago gar dam combat fe. Kon i mbo ngoyang waago gar dam ñoxale comme neke Diofior TV mbituna nu ci'a den émission mbiñu lakas, mbiñu lakas de mbaago lay, a njoktoor fo saax le, a lala den no combat fe den, a lala den tiye ke wiin we commencer na mbi'an théâtre ke mete waag na ɓis ke te waag na rim na ɗelem seereer. Comme ne te laytuna rek, a wa tax bo xa teɓandong axe we andoona yee andafuleer a ƴufa ɗelem den, a ƴufan o lay, a moytu'ooxan, yaam kat a mba mbooge a layangaan rek xaya jeg na te saxitna. Kon yaaga koy i ngidma we andoona yee den ndef imam ke, ngidma kilifa diina ke fo kilifa aada ke, laya nuun ne bo kom lakas meke na Diofior TV, la voix du Sine Saloum, o ñuxur ole a sinig fo o siin fo Saloum. Merci beaucoup.